Ti problem of the day ni Emma iti Ilocos Sur ana pauluan iti Jack tuladen ni nanang ko. Ayun tayo iruging nga ibasa dati napadayawan nga surat nga may kanbiag ita nga malem ti problem of the day ni Emma iti Ilocos Sur ngayon na pinauluan iti Jack tuladen ni nanang ko. Sagudayan nga rod ti surat ni pagayam nga Emma. Dear cousin. Sakbay man ti amin kablawang kay man itinaragsak nga aldaw yu dita na MRC Studio. Kastamet tayo nakablawak iti padak nga dumdum nga iti nga programam nga pudno launay nga makaited liwliwa. Ken makaited adal manipod ka iti na dumaduma nga pakasaritaan ngayon kay ikanbiag. Agbasbasa idi iti high school idi nagsina datatang ken nanang ko. Naimatangak met bayat iti panagdakkel ko. No kasano ti nagbalin nga biag datatang ken nanang bayat iti panagasawa da. Kanayon da idi nga agapa kasinyong kaslaawan ti malagip ko nga aldaw nga saan nga pagsawsawan ni nanang ko ni tatang ko idi nga oray no basit labanag ket padakkelan ni nanang naimatangak idi no kasano nga pagsawsawan na oray bigbigat kaririing ni tatang adamat ti madinga aramid ni tatang ta ada digiti gundaway na nga aglibas nga mapan makiinom ka digiti babarkada na. At ano agpakada mo? Saan mo't nga agpakada pala ni nanang di na pinalpas ni magbagana ket pagsawsawaan ni nanang digiti saan nga malamot ti aso nga sao. Ket numala daw ni tata nga agawid nga kastaunay ti bartek na pagsawsawaan to manen ni nanang. Ada digiti gundaway na nga tuktukan na ti kumporme, walis, tako, sinelas, bakalan na iti pinggan, kalub ti kardero. Kat naumang nga taidin ni tatang nga nagnager ni nanang. Sabela selosa. Adala dati kasarita ni tatang iti nga babae kat pagselosan na nga dagusen. Iso nga saan mi nga mababalaw ni tatang kasinyong no iti may sangal daw kat napnuanen ket nakisinan ken ni nanang nga iti agdama ket addan kadenden nanang nga sabali nga asawa na ket addamot ten pamilya na idinto nga ni nanang nagtalinaed nga single kalpasan ti panagsinada ken ni tatang isu nga kunak itinakem ko kasinyong no syakto ti maki relasyon no syakto ti addaan iti kaayat-ayat jakto tuladen ni nanang ko. Jakto aramiden dagiti inararamid ni nanang rason no apay nga insina ni tatang isuna no apay nga pinanawan na kami. Jakto agbalin nga kaslaki ni nanang nga nangiwat sumanao wenno iti Ingles ket nager nga asawa wenno kaayan-ayat. Taamok nga saan na kayat ti lalaki ti kasjay. Saan to nga agbalin nga selosa akaslaki ni nanang. Taamok nga saan na kayat ti lalaki ti kasjay. Saan nga rin nga kinayat ni tatang? Isang nga napunuanin. Ket idi agtawen akon iti 20 ket 3 kasin. Naaddaan akon iti natalged a trabaho. Dito yung maten ngayon kadeng ko nga makirelasyon akon. Ket ti kayat ko, no asinno ti agbalin nga kayan ayat ko. Ket isunton ti agbalin nga katakunay na ko iti tong palbiag. Ket tapno mapasamak ti kasta simple laing di aramidek. Tapno sigurado ak nga sa anak to nga maitulad kini nanang. Tapno sigurado ak nga addan to ti forever me kadya lalaki nga agbalin nga katakunay ko. Jak to la aramiden dagiti nararamid ni nanang ko kedi tatang ko. Jak to laden ti ugali ni nanang ko. Ket dimteng nga rod ni James iti biyag ko kasinyong ket ni James ti nagpitikan ti puso. Ni James ngayon karik iti bagik ken iti puso. Nga isuntulaeng ti lalaki nga ay pateg ko iti tong palbiag.
At daan met itinatalged nga trabaho ni James akas kanya kasinyong padakmet nga nakaturpo iti kolehiyo. Ken mariknak met nga napudno ti panagayat na kanyak. Iso nga saan ko unay nga imbaybayag idin, idinagaram kanyak. Kalpasan laeng ti sumagmamanong alawas, inaklon ko ni James. Ket naglabas pa'y dagiti aldaw, ket nagselebrar kami iti may kainem nga anibersaryo, may kainem nga monthsarimi kay ni James. Dito'y nga nag-decide kami nga padasen mi ti ag-live-in. Padasen min ti agden na, nga orino di kami pagkasar. Mayat ka kaditi singasing ko, James? Kaya't mo sawen. Agden natan. Saan ka di nga agab-abang ka dito syudad? Wen, gaputad dangor dito ti trabaho. Nagastos met no agawid nga inaldaw iti balay mi. Alis to lang met kid di, taglugan akla iti bus. Angem deta pa'y taktak ko. Ken may isa, mayat met no masursurok tagbiag nga sisyak ko na. Ket siyak kanayon nga agawid iti balay mi. Ket baka kayat mo nga agden natalaengen. Ag-share ta iti bayad iti abang. Kwa, mayat met? Talaga? No kayat mo? Tapno saan ta nga marigatan? Kumita ta iti uri basit laing nga apartment. Tapno no saan nga siladlaeng nga upaan ta. Tapno adamat ti kusina na adda salas na adda silid na ken adda bukod ta nga CR. Sige. No iso ti kunam. Ay thank you love. Nabayag ko nga panunutin daytan. Sa may sakit kanayon nga maringring iti balay. Kanayon nga min agapa damanang ko ken ti asawa na. Takasano? Imala ken ni manang ko. Ken mo sawen. Kadendennam damanang mo ken ti asawa na. Ken ti may isang anak da. Ken ni nanang. Sige. Mayat mat kidi tasingasing mo, love. May isa. Saan kanton nga marigatan nga mapan iti trabaho dito syudad? Wen nga rod na panunot ko dayta love. Kadagyaman nakta manugot ka. Sana bale. Bayat to ti panagden nata. Aramidik to ti amin tapno maasikaso ka. Nalaingak ngagluto. Naimas ti luto. Ken managdadalusak iti balay. Isungar nga saan tanto nga marigatan. Ken gumatang tanto iti bukod ta nga washing machine tapno no ti kastaket saan ta nga marigatan nga aglaba kadagiti muring ta. Sige. Mayatak mat kiti ta kunam, love. Ikayat mo sa anak ko. Agnaed kan ijay syudad. Kumananang, nalakid yung manugot kayo. Orita damat ni manang. Damat ni manang kat ni pamilya nang kadwam dito yung balay. Malakit mayat kapanunuta manak ko ta. Tapno agbalin kan nga independent. Ken natalgid mo ti trabaho. Tapno di kan to marigatanan nga. Kanayon nga agbiyahe iti adayo nga mapanagtrabaho ken agawid dito yung balay. Ket na kayo nanang, okay la kandikat na kayo. Ket no saan na kayo nga maasikaso ni manang nang runa no kasta nga. No kasta nga ti agap-apad na kini bayaw tinong. Ay na. Saan nakapakadanagan anak ko? Kabailak ti bagay. Napigsaak mo't pa'y laeng. Di kayo mo't kami nagasawan nanang. Hindi to nga ni tatangkot ni. Adan sa bali api pamilya na. Bay amlata day nga amamon. Siyak naragsakak mo, tawan ti kaap-apa kaon. Api ngamin nga kanayon nga ap-apain nyo idi ni tatang. Di pinanawan na kayon. Iso na ati sidirem. Saan kumot nga apaan ni tatang mo, no awan ti aramid na. Kitain nyo ni Manang Ellen.
Natulad ng no, namana na kada kayo, natawid na kada kayo, deta kinasumana uyo ini, kinangiwat yo. Kanayon naman nga ngiwatan ni Bayaw Tinong. Ay na, kasano kat adamot pagapaan da adamot ti rason no apay nga apaan ni manang mo ni Bayaw Mau. Ti bagam ket dinanang, ket imala kada kayo, tinulad na kayo Ta isumot namin ti kanayon mi nga makitkita idi kada kayo kinitatang. Angem siyak nanang. Ingkarik iti bagik, ti anya. Nga itataadan ka ayan ayat ko. Ay adan. Adan nanang. Ket agden na kami ijay syudad. Ket nasayaat Uray taadamot ten iti natalged nga trabaho ken kan iti usto nga edad mo anak ko. Aket sapay la kumaata nakatumpong ka iti nasayaat nga agbalinto nga katakunay na mo iti biyag. Saan nga kaski ni tatang mo? Tikit di ibagayo ananang saan mo tong apain ta asawam ko nam kanyak. Anya? Kawon Tapno sigurado nga dinakto panawan ni Jongjong, ni Tinong kunak kuma. Kat saan ko tong aramidin, dagiti inararamid mo kinitatang idi nanang. Apay, siyak pa'y ti aking baso lan no api nga timalaw idi ni tatang yaw. Kat talagamot nanang. O kitain nyo Saan nga, ay Tinong anabat timbagak, James kunak kuma nanang, sorry, natikawak ka digiti nagan. Temot nagan ni bayaw ko ti bagbagakon. Agden na kami kini James nanang, kadyak to aramiden dagiti nararamid yung idi kinitatang. Tapno sigurado nga dinakto panawan. Tapno sigurado nga isunton ti ka forever ko. Saan nga kasla kada kayo nanang? Awan ti ka forever yo ata apera kay mat idi. Ay na. Kitain nyo ni Manang Emma, kini Bayaw Tinong. Tandaanan nyo ti saok nanang. No kasta lang nga kasta ni Manang kenkwana, no kanayon lang apain ni Manang Emma, ni Bayaw Tinong, ay na, sigurado lakid di nga, agsina dan tumutla dagita dua, nanang. Anya? Ket talaga bet. Ket maladaw ka tumanagawi din takas tamat ti aramid mo. Uno na pala di kita barkadam. Italaeng mat karumarak sigamit bagad. Man manok lawan karumarin. Man manok. Ket adda pamilya mo panunutem Panunutem kumamat. Apay pamilyado amin kadi di kita kakaduam. Ibang pangrunap ati pamilyam. Kasunod ito man manok ka lang adda dito balay pumanaw ka pa. Paligid indak lang mo iliwan di kita barkada ko na ko. Kana dagberde barkada. Aginom kam labas sitla gawin ak tumalaan. Di naman di sa umidin. Agawid ka ako na, naladlataw ka man nga nagawid dito, nakabarbartek ka. Hindi ka lang mabain, pamilyado ka lang arutin, kasi nakalagbibiyag nga single. Dita ka man, nakadaduman nga sa umon. Diyak pa inibagbagat, ipanagpakadak ka. Abi nga may agpakapakadak, ano ka kasi abambanag, panunutem, saan ka nga mapapanan, ada pamilya mo, ada anak mo, ada asawa mo. Hindi ka batin. Agagawid ako, ala, inakong, anya, talaga ipapilit mo bahala ka, uri apakin na, basta na. Nakapagwena kon. Kawit ak tulatan. Nagsubli ka! Tinong! Nagsubli ka, Tinong! Anyaman detan ayamanang Emma. Deta nalaing nga lalaki. Ay na. Inaldaw mo't laangan nga ngiwatam pagsawsawam ni Bayaw Tinong. Anya? Kanayo mo matla apain ti asawa, manang. Kat saan ko magkaapain ni Sunan no awan ti amading aramid na? Kasano? Barka-barkada pelaan kat amo na lang arutin nga ada pamilyana, ada obligasyon at pamilyanan. Tila adas lagbibiyag nga baro. Baka kat ada babae ka din siya papanan na iso nga ti alistonan. Diyak pa'y pinalubusan nga napanlata. Kita ti kinalaing na. Pagsawsaw ak deta inton sumangpet. Ay, no jak la ko mabain. No sana sa anak la ko mga matino nga babae. Akit talaga nga mapangko. Rautan ida nga pagsawsaw akit isangon. Dagiti babarkada na tapno mapabainan. Deta ka manin manang. Rinatrat mo manen ni Manong Tinong. Iso siguro nga kay ket na pa'y ti rumwar ngem deta mangmangig da karayon. Deta ngiwat mo nga sumanao.
Natulad mo nga talaga ni Nanang, Manang. Tilandang kay bagbagamot si ka, Emma. Anya ko mga tinulad ko ni Nanang, ket agpay sumet Manang. Saan ka di nga kastamot, ti aramiden idi ni Nanang ken ni Tatang. Isungor nga napunwan ni Tatang ket pinanawan na tayo. Nga itagat adan sa balya pamilyana. Nasingpet siguro di pamilyana itan Taging ga itagat agdenden nada pay laeng. Saan siguro nga nager akas na kininanang. Iso nga si kamanang. Uri no inauna kang mitisyak iti may nga tawen. Bagbagaan ka. Di mo urayan nga maumamat ni Manong Tinong keng ka. Kat panawan na kamat kasla di inaramid ni Tatang idi kada tayo. Anya? Kayat mo nga rod. Nga dumakyal ti anak yo. Nga saan nga buo ti pamilyana. Kayat mo nga rod nga broken family nga makuna. Ti pamilyayo. Api isok malat pagsinsinaan min. Kat gagangay laang ti agasawa nga agapa. Kat talaga nga adamat rason na nga apa kami. Adamat ti raramiden nga ajak kayat. Kat no awan ti raramiden nga ajak kayat. Api ko mga apa. Wen, angem saan mo kumangap apaan. Tandaan na, Manang. Nagbalin nga, broken family ti pamilya tayo. Gapu iti kasta. Gapu ti araramiden idi ni Nanang ken ni Tatang. Kat saan mo ko mga ulitin tinapasamak iti pamilya tayo, iti bukod mo nga pamilya. Saan mo ko mga ipalubos nga gapulaeng king ka kat marakrak ti pamilyayo. Baka maitulad kanto kininanang nga agbibiyag ng may maysan. Ureno ka din nata yung ako natayo angin awan ti katakunay na itibiyag. Isong karod nga makitkita ta nga kanayon nga naliday ti langana. Kaya't mo arod nga agbalin ka akas jay. Api ipalubos ko kit din. Kadeta nga aramiden kini Manong Tinong nga kanayon mo nga apapaan, kanayon mo nga pagsawsawan, nga pagselselosam ti kanayon ka nga agselselos nga awan met ti rason na anya. Manang nagbagaking ka. No di mo kaya ti agbabawi ka maudyanan na. Isarding mo deta nga aramiden kini Manong. Saan mo nga apain isunat tapno no, sigurado nga forever tong adalataking ka ni Manong Tinong. Kitaem. Da kami kini James. Agden na kami to next week. Maiplastar laki din ni Jay pagabangan mi nga apartment. Agden na kami ton kat jak to aramiden dagiti aramiden kini Manong Tinong. Jak to aramiden dagiti aramid ni Nanang kini Tatang. Tapno di kami to agsina. Tapno agtali na itulat ta kanyak iti agnanayon ni James nga kaayan-ayat ko. Apay dayta ayamat ti rason no aping nga agtali na ti lalaki king ka. Depende mo Ay na ni Manang di ka makaawat ka talaga. Basta saan mo nga apain ti lalaki, saan na ka nga panawan. Basta saan ka nga agbalin nga selosa, nga nalabas una nga selosa, agtali na king ka, ti lalaki nga ipatpatig mo iti biyag. Tandaan am ti saok Manang. Sa anak to nga maitulad, kini Tatang ken Nanang. Kastamit ken ka. Anya? Kaslalangam tinabannog, love. Ket talaga nga nabannog ak love ta. Nagmalmalim nga rod nga nagurnos tayo di apartment nga pag-abangan ta. Sana bale. Agasak to day ta nga bannog mo madamdama. Kalpasan na nga makapanganta dito yung restaurant. Ket agawid tanto di apartment. Agasak to day ta nga bannog mo. Ha? Kasla amok sana. Deta nga ibagbagam. Love. Alam, mga takit din. Aywan gayam love. Into no bigat. Overtime kami. Ket baka no umyanak ton kada ti umyanak ton di opisina. Ha? Anya? May samtulahe nga maturog iti apartment. Ngem tawagan kanto, tawag-tawagan kanto. Anyamot daytan.
second day nga, agyan ta iti apartment, ngagden nata. Saan ta pa yung agkayda? Kwa. Nairanamot kami nga kasapulan na kami ni boss. Masapol nga overtime kami, taado tilip pasmi. Maawatan kami kid ni Love. Ay na, okay lang kanyak. Kung rin di ka agpakada, okay lang kanyak. Palubusan kamit ka. Talaga? Wen. Ala, mangan tanga rutin. Taagawid tanton, kat agasakto nga ti bannog mo. Love. Sige. Mangan tanga rutin, love. Sigurado ka di nga. Saan ka nga mabisin, love? Basit sa dati kinam mo ito di restaurant Saan mo nga naibus di labay mo? Talaga nga jak inibus di labay ko, love. Sa bali nga minti kahit ko ang kanan. Anya? Apeng or nga iso ti in-order mo. Ito yung nag-order ta di restaurant. Sa bali ti kahit ko asaw and love. Saan ko unay nga kinadot kinan ko sa bali ti kahit ko akanin ita. Anya? Sa bali mo ti nakaiturungan ti matang mo, love. Dito yung iso nga talaga ti kahit ko akanin, love. Kaya't mo ka di? Kito mo na, love. Api ka din nga saan? Dakan nga rod lalaki nga di mangayat, love. Tikas na nga banag. Kunak tumot ka. Amok ka na banog ka. Tasikat kang runaan nga nagbakkat ka digiti alikaman nga nadatagsen. Urimot si kalab, amok ka na banog ka mat. Ta siyempre, nagurnos ka mat ka digiti alikaman, tinulungan na kumat. Wen nga madadda ti banog mo. Iso nga itang agundaway, agasak na nga banog mo, love. Nagmayatin no kas na, love. Itang damo nga rabiing ag kaidata. Damo nga rabiing agden nata iti may sabalay. Pagbalinek nga memorable dito nga rabii. Love. Nagmayatin nga dingdingin, love. Anya ka diti aramidem. Surprise! Siyempre, naganganas, no? Masurpresa ka latan. Adamat ten padas ta. Saan tamat nga first time dito eh. Ngem ado digiti kayat ko nga mapadasan ta for the very first time, love. Kasi ti pandangan mo. Amok nga. Oray no di mo ibagbaga kanya. Amok nga kayat mo nga ramidik dito nga banag. Kastamat ti amin nga lalaki saan ka di? Iso nga saan kanton nga mababain nga kid daw kanyak, love, no kayat mo. Anytime, basta dagundaway ta. Una, love. Ijak namin amo nga. Kayat mo daytoy. Kayat mo nga aramiden. Basta para king ka, love, aramidik ti amin. Agit, padasin tan tumangor, deti kwa? Deti anal ko nada. Ay, pera day jay, jakay day jay. Kung kunaklaing met. Kung kunaklang. Madi day jay, nasakit sa. Kinaping nga, agsapol ka pelat sa bali nga abot kit adamad dita kay imasan nga abot kon. Unat kit eh. Kasti ko na, joke ko la day jay. Kunambat ngamin nga aramidim ti amin. Pera day jay. Sige. Alang arod. Palubusan ka nga rodin. Abos, si ka nga rod latan, ti makam mo. Aramidim ta kayat mong aramiden. Love. Sige, love. Sigurado ak nga maikat ti bandog mo itang arabi. Sige. Aginda ka. Agdata kalatan kat siya kung ti makam mo, love. Nagmayatin. Nahintayin ruginan iti dapan. Agkan na matigurong kon. Agpangpangato nga po. Agpangpangato. Daytan. Bukas taunay ti ingar ng ti arbas ko, Diyos ko. Apo.
Makikikading agkak tilupom? Medyo. Ah, sige. Hmm, labsak nga ro tilupomon no makikika ako na. Ala, ikayang mabasit love. Kadito yak nagbaitan dagiti lupom nga pakleb. Bayet nga kan kanek deti tarong mo. Sige love. Deta. Oh, mayaten love. Oh, ni. Oh, inruginan ka digiti duwa nga. Duwa nga itlog kun Diyos ko. Apo unay. Basta unay mo't pa ng sulto-sultok nan. Sanggay saan na mo't pag sinublatin na deta duwa nga itlog ko. Detan. Isarununan deti. Deti tarong ko Diyos ko. Dinilaan na nga imuna. Dinilaan na nga imuna. Manipod puon aging kanji tuktok na managanasen. Apo. Panang dila-dila na dita tuktok na. Detan. Inamoy na tibuok nan. Ket deta isakmul nan. Detan. Rumor sumrek dito tarong ko yung tingiwat na. Ama. Naganasan, Diyos ko. Love. Apay, love. Magustuhan ka di tararamide. Unay, love. Di mo una ibaybayag ta amang ano. Amang ano niya. Amang ano aglipasak yung taunig tangiwat mo, love. Ay, sana mabalin pera pa'y data. Love. Uray mo't kidi siya jacket nga. Aglipas yung taunig tingiwat mo. Sto na nga ro din. Rumabawa kong love. Rabaw? Sige. Abay, di mo kadi kayat iti rabaw? Nga siyak ti akin rabaw? Kwa. Adda kami dito mabasbasak ta Facebook, love. Nga mati ka no, akin rabaw ti babae. Abay. Baka kanwaglak. Mamatmati ka mat. Saan nagpay-peso di jay? Content laeng di nga nagiwarwaras nga content creator iti social media day jay. Saan nga kanong agpay-peso day jay? Ala. Wow. Abay. Awan lang. Naka-ingar nga rod. Nagmayat nga tugawan, love. Yeah. Ipatpatig ka unay-unay, love. Ipatpatig kamit unay-unay, love. Kat aramidik ti amin, tapno na ti kasta, kat agnanayon to nga naragsak ta. Agnanayon to nga agin inayat ta. Gaputasikan ti kayat kung agbalin nga katakunay-nay ko itutong palbiyag ko, love. Sapay ko malab. Rugya nga ro din, love. Sige, love. May katen ti bandog mo. Uwan, love. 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 Nagimas, love. Nagimas ka. Nagimas ka, love. Aglipas ako, love. Sige, love. Agsabay-tan, love. Mapanbot ka niya ako, love. Ada akong love. Apin nga itakalaing, love? Pasensya kan.
Kuha ngamin, nag-overtime kami ket di ba, kunam nga sa paem ti agawid, wen imbagam nga umyan kay jay opisina yo ta nag-overtime kayo ket angin apeng nga di ka nagawid nga nasapa ta nagdanda ko mga namigat. Ay kwa, jak na ibaga ken ka, napan kami namigat iti mesa nga restaurant, kalpasan nga nag-overtime kami. Asino ti kadwam? The boss. Ken di ka opisinaan mi. Ket gaputa nalpas mi dati nasken nga ilipas mi, medyo nagiinom kami basit. Nakainom lang siguro ti mga upat a bote ti beer. Awan pa ti turturog ko. Isa nga makaturturog ak. Ah, napang kayo naginom. Wen, bigbigat. Ah, wen, gaputa. Awan pa nga ti turog mi. Alang nga rod, love. Um, Itimplaan ka kumat kape ang amangan nos di kanto makaturugen. Saanen? Sige. Ingkalat nga rod ijay siledtan, love. Tamaturog kan. Tayo nakilabad iti muring ta. Ah, okay, love. Nagyaman love ta. Sanak nga inungtan. Tiamok itayan kat ungtan na. Taapay. Gaputa sa anak ka nagawid iti oras ngayon pakadaking ka. Ngajak imbagbakangin ka. Okay lang. Maawatak mo no may papaniti trabaho. Anya ko matrason na nga ungtan ka, love. Ah, sige. Inakarod maturogin, love. Baka turog ka talaga. Okay, love. Mas pala ti turog ni James. May sakman nga mangmangan. Sana balin. Maawatak mo ta, awan pa ti turog na. Na nag-overtime ta nga ron iti opisina ta. Ha? Nimot, Patrick, dahiti nga. Ni Patrick, dahiti nag-post ladawan da. Ni Patrick nga kaopisinaan ni James. Ladawan da nga. Adda iti mesa nga bar. Nga napanda nag-iinom. Kano da ito Di amok man napanda nag-overtime da. Angim, asino da iti babae nga nakasadang iti abaga ni James. Nga lang nga natin na Bartek. Ti amok man no ti bigat da nga napan nag-iinom. Nga kasla celebration ti panakalipas da dati nasken nga ilipas da iti opisina da. Angim kasla rabi imot pa ilaing dita ni. For nasipnget siguro di uneg ti bar. Dita siguro timbaga na nga nag-breakfastan da nga naginuman da pa yan iti beer. Saan ko nga panpansinan? Baka nagsadaglaing ti babae ti abagan ni James. Gaputa iso dati kaabay. Awan siguro ti sabali nga kaipapanan na dahi nga ladawan. Ken api ko mga i-post ni Patrick. No, amuna nga makitak ta ag-friends kami mat iti Facebook. Sana balin. Saan ko latan nga damdamagan ken ni James. Tapno di na ibaga ken panunuten. Nga agsel-selosak. Nga agat atapak ken kuana. Baka ibaga no nga awan ti talik ko ken kuana. Bebe aklatan. Nakaring kagaya man, babe. Di ka pero muarta, may kamangan? Agmurmurayak lang, babe. Kit-kitayag lang dito cellphone ko, ta amangan no, dating iti messages ko kunak.
Nagloko dati Patrick. Ha? Impos na gayam dati picture mi iti bigat. Dati napangkam nag-breakfast kan nagiinom. Ay, wen nakitak mo dayta. Nasipnget gayam iti nanganan nyo. Wen, nasipnget nga talaga. Nakubungar daydi nga lugar. Ken talaga nga paggiinuman digiti graveyard ti oras ti trabaho na. So nga nakatado digiti taga call center nga naranaan mi jay. Ah, talaga nga nasipnget ti lugar. Wen. Ay. Ah, mm. Um, nakitam gayam dito nga ladawan. Mm. Di nakitam nga da nakasadag kanyak nga kaopisinaak nga babae. Mm. Ah, saan ka kadi nga agselos, love? Di mo man ladamagan kanyak no apay nga nagsadag iti abagak deti kaopisinaak ka babae? Kwa. Hmm? Amok mat nga awan laeng data. Amangan ko nak no kaabay mo laeng ket idi nabartek. Nagsadag iti abagam. Tas ikati kaasidgan nga mabali na nga pagsadagan. Di mo wala damagan no asin no isuna, no apay nga nagabay kami iti tugaw, no apay nga nagbartek, ken apay nga nagsadag iti abagak. Saan ko nga nasken nga damagan dagitan, ngamin adatalek ko ken kalav, ken sa anak met nga selosa. Oo. Hmm, Mayat mo ta. Ti amok ket apaen nak. Gaputa, saan ko nga imbagaking ka, nga dakaabay ko nga babae bayad nga umininom kami, ket nagsadag iti abagak. Ngamin ket no, sa bali nga babae, sigurado nga inapadan dagiti asawa da wenno kaayan ayat da no makita dati kasjay. Sa anak nga ipada kadakwada love. Sa bali da ket sa bali akmet. Siyak man nakaawatak sa anak nga selosa ken sa anak nga man nakiapa. Saan ka met nga ungtan no awan met itinadagsen nga rason love. Aya. Ala, bumangon kanto nga ruden ta. Umay kanto manganan, idasarang kanto ti kanam, love. O, sige love. Kasta ka di Patrick? Ay, wen. Agkaiso, nagiinom kami. Bigat dayjay. Nasipkat ka talaga dyan nga lugar, Emma. Wen, isumat ti palawag ni James Kanyak. Nagapa kayo kadi. Inungtam kadi isuna. Saan? Saan kong inungtan ni James? Awan ti rason nga ung taksuna. Ngayon kahit ko lang nga i-confirm keng ka, no talaga malaan nga awan la dayjay nagsadag nga babae ti abaga ni James. Ay, wan. Ay, kaopisinaan ma di jay. Ken awan ti relasyon da ni James. Siyak ti mangibaga daytan. Ket di jay, analaeng, nagsadag laeng ta di na kayan, ti bartek na, ta first time na kan ti uminom. Ngamin, adan sa problema na. Ngayon, awan ti rumping nga pagselosam, Emma. When mat, ken saan nagselos ka talaga? Patrick, tinawagan ka laeng ta, i-confirm ko laeng no talaga nga ana. Kasta aya. Ala, baam ta. Ay, saan mo kumalatang ibagbagan kini James nga nagsarita ta? Mabalin? O sige. Awan ti problema ka dayta. Sige nga rod, adapin kami nobraek, Emma. Sige Patrick. Agyaman na. Ni, siriring ka pala ngayam, love. When love, inururay ka. Aping nga, parbangonan ket ita ka lang nga sumangpet. Ay, pasensya kan. Nagiinom kami ngamin kada boss. Ngamin, na-reach mi di kota mi, di opisina. Pasensya ka na, no, jak na ibagaking ka ta. Nalobat ngamin di cellphone ko itay. Ket nalipatak mo deti charger ko. Uwin gayam, nakitak ada di silid ta di charger mo. Sagsaganak iti ibigat. Sagbayan nga simrek, ang imjak mo't na itugot. Nakicharge ka kuman
Tapno sa anak ko mga nagdandanag. Kwa, dasan damot ngayon tugot ti charger na, diyan na pa namin nga nagiinomam eh. Pasensya ka nga talagang lab. Okay lang. Awan ti rumbin nga pagkidawam iti pasensya. Taman nakaawatak mo at lab. Kat amok nga kasapulan nyo met data, celebration nyo, no, at dati magunod yung opisina nyo, maawatak met kiti. Ay, ti amok itayin noong tanak. Amin kat, kadwami mo di babae nga kaopisinaan mi. Ore man kidi puro babae di kiti kakadwam. Api ko mga agselos sa love. Ha? Talaga ka di nga di ka agselos? Sa anak nga selosa ko nakmet king ka, impakpakaunak king ka, ngamin adatalek ko king ka love. Di nakmalahongtan, gaputan na ladawak, kajak imbakbaga king ka. Sa anak ka kasjay love. Amok, nga saan ka matpay nga, kumbaga kita, saan ta matpay nga agasawa. Agdindin natang agpay, so ngim saan ta nga kasar. Ngim orin to nagkasar ta? Saan ka to nga ungungtan? Ket sa anak to nga agselos. Anya. Sige. Agyaman nak ano, di nak inungtan. Ti amok nga minadagat ungtan nak. Ti amok no apain nak itahin. Saan ko nga ugali, ti makiapa. Nang runaking ka, love. Anya. Naimbag mo't na nakapasyar ka anak ko, nakaawid ka kunak kuma dito'y balay. Kalpasan iti, manong nga lawas nga di ka nagaw-awid. Kat mailiw kayo ka di kanyak nanang. Ay gagangay ang mailiwak kang kata anak ka garon. Kasi ka mailiw ka mat kanyak. Kawan tananang ka garon. Uray no anya. Uray no apera kayo nga nanang. Uray no nager kayo. Hindi laada nga ibagbagamanan si ka Emma. Kamusta mo di kiti agasawa nga kabalay mo nanang. Damanang Emma kini Manong Tinong. Ay okay damon anak ko. Apay nga kamusta emida. Namnamaem ka di nga agsina da. Kasla kayat mo agsina da. Saan mo't nanang? Ang namnamaek daytan gaputa tikas tagar aramidin ni Manang. Ay na, kawawid ko la ditoy. Ngiw-ngiwatan naman ni Manong Tinong. Gagangay laang ti agasawa nga adada ti saan da pag kinaawatan. Adalata dati panagapa ti agasawa. Kasta mamad ti agasawa. Saan nanang? Adda ka digiti agasawa no kaya da nga agapa akanayon no saan. Akit no kanayon nga apain ni Manong Tinong akit dumteng to ti aldaw nga mapunuan akas kinitatang idi. Akit pinanawan na tayo. Akit panawan to bet ni Manong Tinong isudang agina. Deta ka manan. Kastaman ti ibagbagamon maapay. Kumusta kayo? Mati ka din nam nga kaayan-ayat mo. Ay kit nasaya at kami ananang. Gaputa saan ko nga apaan ni James. Gaputa sa anak nga agselselos. Kadigiti kaopisinahan nga babae. Iso nga sigurado ak nga agtali na ito kanyak. Iti agnanayon ni James. Ngata. Tandaanan nyo ti saok nanang. Sa anak to nga maitulad kada kayo. Gaputa saan ko nga aramiden, dagiti nararamid mo idi kinitatang. Ay, kasapay ko ba Sapay ko matausto ka anak ko. Kaya't kumusta kayo mo? Iti kaliblib-in mo, Emma? Nasayat kami mo't manang Ellen. Ket da kayo ken Manong Tinong. Hangkay man ngagkalang lang amanganan. Rimor man ni Manong Tinong ang sigurado nga tigapuna di naman kahit nga mangig tangiwat mo nga Armalite Tilada nga ibagbagam kay agpay sumat. Sangsangpet ko laing iti bigat. Umanipod iji syudad. Ta umayag agbakasyon. Ket ka umay kaymot pasyarin dito Ket nangig kumot man nga ngiwatan ni Manong Tinong. Na pananaitan. Kasano nga jak ungtan, babaunag, akit nagadungawan na, di mo aggaraw. Text. Baka kat babae na, di ka text na. Ay, kunak tupay.
Aging ka kadi ita ket agselselos kalata kadigiti kacachat ni Manong. Ket gagangay asawak nga rod ni Manong mo nga tinong. Gagangay laeng nga agselosak. Manang, maditi nalabes uni nga agselselos. Tadaytan to ti mabalin nga rason nga sinsinaan ken ka ni Manong Tinong. Kaya't mong agsina kayo? Anya? Api ko may palubos ko agsina kami. Gagangay laeng iti asawa nga agselos, Emma. Api sika, hindi ka kadi agselselos no? Kano adda kasarsarita nga babae ni James nga live-in partner mo? Saan manang? Awan ti rumbeng nga pagselosak kaputa adda talek ko, iti kaayan-ayat ko. Ket sika, no maamiris to ni Manong Tinong, nga selos ka nga selos, nga awan ti talek mo ken kuana, mga nun. Oh, kailangan, no kanayon ko nga apain ni Manong mga Tinong, no kanayon ko nga ngiwatan, no kanayon kagselselos, no adda babae nga kasarsarita na. Takas tama mat, ti araramiden nga talaga, ti asawa. Ay na, tandaan na ti sa ukmanang agbabawi kanto ka maudyanan na. Ket ibagam to iti bagim nga usto ni ading ko nga Emma. Usto amin din bagbaga na kunam to. Hello, ba ganit Charlie Dave Rosette iti LA. Happy watching. Jinky Joaquin Kapati. Pasensya na medyo pukaw ti signal tayo. Ngem agsubsublimit kidi. Agkapso-kapsot lang diyan kamo no apay. Baka aramid ni antipining deta. Baka napanawinagwag dati wifi ni. James? James? Adakon, James? Sa dino nga tati ayan ni James. Day off namat ita. Inak malayang iti silidmin. Tag-charge sa iti cellphone ko, tawagak tumalaengan. Baka rimor laeng. Baka danapanan na. Nabanuga kiti biyahe. Sa pila nakaputpudot. Nagsukatak man iti bado. Mangalak man iti bado nga na dati spaghetti wenno dati pawad. Ni, aguri ka. Napanandig iti arwatin ni James. Ha? Uri digiti polo shirt na nga pang opisina na. Awan ditoy. Digiti brief na. Digiti underwear na awan. Ni. Napanandig iti gamit ni James. Api digiti gamit ko laeng tinabati ditoy. Sa dinuti ayan na. Adda nga tayo simrek nagtatakaw. Diyos ko. Ang maguri ka. No, andang simrek nagtatakaw. Api nga digiti gamit laeng ni James titinakaw na. Api nga saan naman nga pinakinalala digiti gamit ko. Digiti arwata. Adda mo digiti alahas ko dito eh. Ngim digiti relo ni James awanin. James! Awagak man ni James. Unattended. Iji messenger. Tawagak iti messenger. Api nga kastoy. Api nga Facebook. Api nga in-block na ni James iti Facebook. James. Diyos ko. Adan samot ng hack ti Facebook account ni James. Kit in-block na. James! James! Sa dinudayan mo, James! James! Agyaman naklaunay, Patrick.
may nak manugot ka nga agkita ta diti park. Anya ka diti dasken nga pagsaritaan ta, Emma. May papan ka di, Kenny James. Awan ti sa baling amok kapag damaganin mo saan nga si kagapot amok nga nasingid kayo nga agpagayam kini James. Malaksid nga agkaopisinaan kayo pa. Ah, anya ka diti kayat mo nga maamuan, Emma. Maapi nga, tinalawan ni James. Nabasak nga note nga nakai-quiet jayan ti readout ti refrigerator mi. Anya ka diti ko nanay di surat na. Imbaga na nga. Saan ka nung nga da kami tinaikari para iti maysa kin maysa? Saan ka nung nga naragsak iso na iti panagden nami? Ti amok no nakisina lang ti apartment. Angim, saan na ka nung nga ipatpatek? Ada ka di amom, ada ka di na ibagbagaking ka ni James, Patrick. Pangasim ko ti bagam kanyak. Diyak maawatan no api nga tinalawan nak ni James. Idin to nga inaramid ko mati amin. Awan mati amo ka nagbasulak, awan mati amo ka nagkurkurhangag kinkuhana. Kwa. Dati agad ti ibagaking ka, Emma. Basar laeng ti imbagbagamot kanyak ni James. No kasta, ada tinaibaganaking ka. Ado, ibagbaga na amin kanyak nga karirik nana, may papaniti panagden nayo. Anya ti karirik nana, anya ti bagbaga na king ka, Patrick. Kunana, naibaga na kanyak nga, saan ka kano nga selosa? Wen, saan? Gaputa mo nga saan na kaya ti lalaki ti selosa nga, kaayan ayat. Ken saan mo kano nga pulos nga ungtan, uray numaladaw nga agawin nga di na naipakadaking ka. Wen, saan ko talagang ungtan? Gaputa amo ka sana kaya ti lalaki da ita. Amo ka sana kaya ti James di maungtan. Ora sinumot Ay, deta ka numot ti rason no api nga. Saan ka no nga naragsak isuna? Ha? Nasingpet ka kano unay. Angim ti panagrignana. Kasla awan kano ti panagayat buken kuana. Ha? Saan nga pud no dayta, Patrick? Isumati ko nana. Tano kano napateg iso na king ka. Agselos ka kuma. Akas iti marikna kan araramidin ti gagangay babae. Ha? Ken ungtam kumano saan nga agpakada. Ta iso kano ti pamaniknek nga isakit mo iso na. Nga madandanagang ka nga saan nga nagawid. Saan pa nga nagawid iti apartment yo. Angim kasla ka awal la kanuking ka uri no maladaw nga parbangon nga agawawid. Uri no nabarbarte nga agawid. Di mo kanumit pagsawsawan. Di mo kuno pulos ungungtan. Wen gaputaan mo ka sana kayat ni James ti kasta. Ngamin kat di tatang ko tinalawan na edi ni nanang ko gaputa kanayon nga ungungtan ni nanang ko numabartek ni tatang ko. Kanayon nga pagselselosan ni nanang ko dagiti babae nga kasarsarita ni tatang ko. Iso nga jacket ba't nga mapasamak ka na kami kini James. Diyak mat kahit nga panahawanak ni James. Kati ko na ni James kat saan na kayat ti babae nga saan na mogselos. Saan na kano kayat nga ti agbalin nga katakunay na itibiyag. Kat saan na ang apulos ti agunget. Nga saan naman la apain ni Suna no adda ti biddot na. When adda ti basol na. Anya? Saan ka di nga kay kahit na kumang saan ko apain ni Suna? Uray syakbat Uray syakbat siyak ti adda iti lugar ni James. Panunutik nga saan mo nga sersereswan ti panagden nata no kasjay. Ha? Siguro, ti panagrik na ni James, saan ka nga seryoso iti relasyon nyo? Anya? Deta ti kunana kanya. Alakit jak amo no, maurnos yu pa'y deti nga relasyon nyo, ngayon panagkunak. Narigaten. Dati kayat ni James, dati amo na ti agunget,
Amo na ti makiapa, no adarason na, kaya mo na tagselos. Nya, saan ka di ko mga keket na ti saan nga selosa, saan nga man nakiapa, ken saan nga agong ungit. Diya ka mo, dita mo lating baga na kanyak, Emma, pasensya ka na, no awanin ti may bagak peking ka. Anya, inaramit ko met dagiti banag nga amok nga saan nga kaya ti lalaki na na. Eh, day taket, ti pamatim nga main. No apay nga, nagsina kami kinitatangyaw ket gapu kanyak, gapu ti kinanghiwat ko. Saan ka di? Saan? Apay nga ron. Kanayong ko nga ibagbagaking ka, Emma, anak ko. Ngagagangay laan ti agasawa nga agap-apad ah. Taday tatimang patpatibker ti pundasyon ti ayan ayhat dagiti agasawa. Kaapeng arda kayo kinitatang. Tinalawan na kayo ni tatang. Saan nga gapota? Kanayon kami nga agapa. Anya nga rod? Diba? Isungor nga namnamaig nga agsinan tong madama ng Emma kini Manong Tinong ta kanayon da nga kanayon nga apayan ni Manang Isuna kanayon nga agselselos. Saan nga isaw? Agselselos ak ide. Gaputa. Adamot ti pagselselosak nga talaga. Ang tikang runaan nga rason no ape nga nagsina kami kinitatangyaw. Tasyak ngamin. Jak ngamin nga maitid kinkwana dagiti kayat na nga itid ko ah. Anya? Tikit di kayat nang ket inuran oras basta dagundaway na karabawan na. Kasya ni tatangyo ide. Isu nga kanayin kong apaan. Nakaut-utog day dyan nga lakay. Matmaturog akid kakulkuldingan na. Nga kayat na nga ikwa. Kayat na nga rumabaw kadaan niya. Ay, nadyak mo kayat ah. Kanasakit mo ti bagbagik no kwa. Anya? Saan ka di nga dati panangap-apayuking kwa? Saan nga isot rason na? Ure ap-apaeg day, ure ap-apaeg ni tatang yu ide. Kasla kay kayat na pay. Ha? Ta iti rabi ay aywan nak. Nga rabaw-rabawan nak. Siyak mo dakat ay jak kayat ah. Ngim no agbalay gimot ni tatang yu kas katawaan na. Apin nga rin nga tinalawan na kayo ni tatang. Kwa, imbagak king kwa na no day talaki na utog mo kuna tinasisita king kala sumapul kat sa bali nag-asawa kang kuna kabailak ti agbyag nga sisyak kuna. Kaya't yu saun, okay lang kada kayo nga tinalawan na kayo ni tatang di kat nakiasawat sa bali, okay lang. Kahit ko tiyag may sa maistresak laeng nga agong unget nga kanayon. Kitam ita. Saan ako nga agong unget tawan mo tiyong ungtakon. Unang kanayon kayo nga naliday na nang makitkitak no kwa. Saan nga isot paglidayak anak ko. Malidayanak. Gaputa. Gaputaan niya. Gaputaan niya. Kwa. Makikita ka nga sa bali ti pamatem. Kati ambuyo lata, kat basol ko ti panagsinami kinitatang nyo. Basol amin ni tatang nyo ah. Tagaputi kina nalabos nga kinautog na. Uray no, bakit kalakay kaming karabaw. Kadi padawat ko ta mapanrumabaw ti sabalin. Ta saan kat nga siya kirabaw-rabawan na. Aniya? Ken, ipakita kin kati pamanagnek anak ko. Saan ka di nga nagap-apa mananda manang mga Emma. Ken manong mga tinong itay. Itay sumangpot ka. Uwan nga ron nanang. Kastamot nga kanayon ti eksena da binigat nga agapad Agapadan tumanan into no sumangpot ni manong tinong. Ang day talaeng ti may imatangam. Day talaeng ti mangmangeg mo nga eksena da. Tunggal agapad Katuan. Ta nakapigpig sa tingiwat ni manang Emma. Mangeg ko pa'y di silid no kwa. Wagap-apad jay salas. Jay salas. Ngem amom kaditi mapaspasamak kadamanang mo ken ni manong mo, iti uneg ti silad anak ko. Anya ti kayo asawan nanang?
tilaeng may imatangam nga eksena, ket dagiti panagapad nga dua, iti salas, iti ruwar ti balay, iti kusina, iti likod ti balay, iti paraangan, na wen nga rod nanang, amin sa nga parte ti balayen, naimatangak ti panagapadan, puwera laeng iti silid da kunam. Wen ngagpayso, ngamin sa bali ti mapaspasamak iti unig ti silid da nga agasawa. Ha? Ala, into no rumabi Amukad di oras da. Ha? Agap apada no kwa iti rabi nanang iti unig ti silid da. Sa bali nga apaday jay anak ko. Sa bali nga apaday jay. Ha? Pagsawsawan no kwa ni Manang Emma, ni Manong Tinong, iti silid da sakbay na maturog. Sa bali nga pagsasauday jay. Sa bali nga bugkaw. Ha? Anya nga sa bali nga bugkaw? Ikit, into nungar drumabi urayan ta. Ta ipangig kuntuking ka. Ti mapaspasamak nga panagapada iti unig ti silid da. Ha? Basta, into no rabi Maamuam taon. No anya ti mapaspasamak iti unig ti silid da manang mo nga Emma, kinibayaw mo nga tinaw. Nanang, saan ka nga makatagari? Amangan no madlaw da manang kini manong nga ading-dinggan ta ida. Saan pa nga nang rugi? Madamdama mang rugin ton dati panagapada. Iti unig ti silid da. Kadigit, kanahin damot gay mga agapa. Sa bali nga apa nga road. Gagangay nga apa laang dati may imatangam nukwa. Ngim dati panagapada iti silid da. Isu nga talaga ti mangpatpatid kriti pundasyon iti agasawa. Huh? Dinggim tumadamdama. Mabitlaan yan. Maurasak dayta. Daytan. Wait lang anak ko. Wait lang. Basta saan ka makatagari. Awan mo't nanak. Shhh, dandanin. Palalang tinong. Palalang uri no natanggin ti ulo, uri no buungkat ti ulo, uri no kanahin nagka magpungpong totin. Kanahin magkaparag sa akin. Well, bakit bumawi aking ka? Amok na magusgusto ang kanag ti tilapia. Ala, sige pa, Tinong. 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 Unay ti paninbarag-baragsak mo kanya ako nag-imas. Tinong. Sige kanin pa'y Tinong. Tinong, aya. Unay kasanok tinabangid mo. Unay no kasanok. Tinong! Anya. Agap-apada ka de. Ha? Pagsawsawan nangam sa bali ti dating ti dati panangungungot na. Nanang, kaslamok ti mapaspasamak. Anya. Madi nanang. Kasla ipakpakan ni Manang dati kuana kini Manong Tinong. Wan ngagpaiso. Kasta ti kanayon nga mangmangig ko. Kasto yung kang oras. Karget dati kasta. Sa bali nga apa. Iso nga ure no. Agung unget di manang mo. Kasto yung latatir aramidin da. Iso nga saan dantong agsina. Ha? Narugrugso nga minti lalaki no kanayon nga agselos ti babae. Narugrugso ti lalaki no kanayon nga ungtan ti babae. Ngamin ko nada. No kano nangiwat ti babae. No kano sumanao ti babae. Ti kayat na sawain. Kayat na nga ipakanda di ngiwat na di baba. Anya nanang, tilaad na kay pagpakayo. Angim siya kinaydak kayat nga ipakpakan ti dati aking babang ang ngiwat ko kinitatak niya. Iso kid di kayat nan. O jak kayat, marikak. Iso nga, sumapul kat sa bali nga kanam ko naking kwanak. Iso dayjay. Tinalawan na tayo. Iso nga ni manang mo. Ngiwat ang ngiwat. Gaputa. Gumatil yung ngiwat na di baba. Anya?
urayak la nabainan kasinyong itinaduktalak, nga pudno nga mapaspasamak, iti balay mi, iti biyag da manong tinong nga bayaw ko kinimanang ko nga ema. Nga inusgaak ida kasinyong nga agsina danto gaputa kanayon ko nga may matangan ti araramiden ni manang nga panangungunget, panangbugbugkaw na akanayon, panangap-apan na kinibayaw tinong. Kastamat ten ti panagselselos na tunggal ada agchat ni agselselpon ni manong tinong ket ibaga na nga makichat iti babae. Ket ita maawata kon no apay nga kasla awan laki ni nanang uri no pinanawan na kami idi ni tatang. Amok itan ti pudno nga rason no apay nga nagsinada. Kadita naamiris ko meten kasin. Naamiris kon nga saan gayam. Nga kayat ti lalaki dete babae nga saan nga selosa. Saan nga naunget, saan nga nager. Dati gayam na duktalak, no gayam nager ti maysa nga asawa wenno babae, no gayam sumanauken man nakiapa, naunget ti asawa nga babae, may salaeng gayam ti kayat ng asawen. May salagayam ti kayat asawen. Kayat nalagayam nga ipakanda ti ngiwat na ije baba. Saan ko mat ngamin ngayon pakpakan ni Diki ni James? Taumdas matan dati ngiwat ko tingato ko na. Isumalagayam. Nga di na ko nipatpatig ni James na saan nagayam kaya tikas kanyag. Daladawen ti amin kasinyong tapinadas ko pa'y nga nakisinubyanan kini James ket nagkariak nga agbalbaliwak nga agbalinakton nga kasla di ti normal nga babae nga amok ti agselos, amok ti agunget, ken amok no kaanok nga apaen ti lalaki nga kayan ayat ko. Angem saan matapulos nga nagrep-reply ken saan naman kasungsung-batan ti awag ko. Ket segun kini Patrick nga kaopisinaan na talaga nga awan kanon tinamnaman nagaputa addad sa bali nga pagpitpitikan ti puso ni James. Nagsakit para kanya kasinyong nga ti damo nga lalaki nga nangipaayak ti amin-amin ko. Ti impatig ko ti uray la. Ket saan gayam nga isu ti agbalin nga katakunay ko iti tungpal biyag. Ala, unton kaano nga ta nga dumteng ti lalaki nga naikari kanyak, jak ammo. At least amok ton, kasinyong. Balakadan dakman kasi no kasanuag nga alisto nga makamove on iti panakapaay ko iti damo nga ayat ko. More power to your program and God bless everyone. To'y nagbidot apagayam mo, Emma iti Ilocos Sur.